Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum. Zai i Awang Riame ne namai kena keu zi 6 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Zaine kedeirei Egypt kedei gu Egypt Official News Agency, MENAme ne sa ze tingtie Egypt kedei ge Prime Minister tew ze bambe peu former Egyptian Prime Minister Sherif Ismail kacheube peu pe tingkum 67 gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zaine official media report Xinhua News Agencyme ne sa ze tingtie ge Egypt kedei gu Prime Minister tew ze bambe peu Egyptian Prime Minister Sherif Ismail kacheube peu dage pa kanrabe heraret kechambe pelung ge pung ze bam kau lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pe tingkum kum 67 gene pakringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zaine Sherif Ismail ze tingtie pa Egypt kedei gu Prime Minister tew makbe ting, tingkum 2013 kum gene tingkum 2015 riâ Minister of Petroleum and Mineral Resources ge pung ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai aipau chang gene Egypt country gu pa ne Prime Minister pung gaibe ze tingkum 2015 gene tingkum 2018 riâ pung gai de lei ze kacheu de lei. Zaine pe dage pa kanrabe heraret kechambe bam ziegene tat tibe kam mai gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chipau lam ge pechu kenui gaibe tâtew gai zai penui sui sia gai hame Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi benai Prime Minister Mostafa Madbouly benai Egyptian kedei gu official besuitewme ramme ne ngua kenui gai de lei ze kacheu lei. Zai Russia sipaime ne Ukrainian kedei Druzhkivka, Donetsk region kacheube bam ge nzenai kena keu hezie 5 tingkum 2023 ntak mai ge penui gu rocket missile kedibe kena hekik ramme kamsia ra hangge kap kai kakdai de lei ze kacheu lei. Ma nsa pau gaime preliminary information chai sui ze, chige Russiame ne missile rocket kena kap kai beibe gene ziemmename mina hang mengeume kahezam de lei ze cheu. Zai chi runne mak ze heki kedi kedibe building ramme du ai Russiame ne Donetsk region Druzhkivka kacheube bam ge ze kachibe missile strike tew gai daibe ziegene tew nsia ni de lei ze kacheu lei. Zaine Assam gu Trinamool Congress Assam President Ripun Bora ne ai Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Assam State ge mpeumi ramme mpuimi tingkum kum 18 zai 14 gene pangkang kau mpuimime je penui nâu hangge lume je nimbe lam zai Assam gu child marriage against lam ge ze kanggi de lei ze kacheu lei. Zaine Trinamool Congress Assam President Ripun Bora ne mediame suage samneu ze tingtie ge aigumbe tâtew lei mak ze kautewbe ne namai lu ge Assam gu Chief Minister ndaikau tâtew rei lau ze kacheu de lei. Zaine TMC Assam Chief ne sa ze aipau lam ge penui â pesie hingde ze kanggibe mak ze kagene hemai lu gene strong action lu ze ai child marriage lam ge ziemmena gekieme je nimnibe lam ge ze kanggi de lei ze kacheu de lei. Tingtie ge Assam gu Chief Minister tingkum ge ndai tâtew di lau, ngkau tâtew di lau, zei bam di mei pa ne tingkum ge Minister pung lu ke zeu ze Trinamool Congress Assam gu Chief peu ne sa de lei. Zaine hemai lu ke Assam gu government zai Assam Policeme ne Assam gu Chief Minister ne pesie hingde luigum ze nim ra hangge ziemmena lang pa kai beibe ziegene mina chang changme je nimme bau ze tingtie ge penui nâu kube lu ke ze aipau law lam ge ze penui tew kansia de lei ze kacheu de lei. Kagene peting ketie ze tat tibe chang ge penui desie yi ze lung bam di kau de lei ze kacheu de lei. Zai China country, China Hunan province kacheube bam ge ziemmename gu gari ramme mpuiki ge gari geki ze gi hedau ze ziemmename mina hang 16 chai zai ziemmename mina hang 66me kahezam de lei ze Chiname gu report ne sa lei. Zaine CGTNme ne ma nsa pau gaibe chai sui ze ai China ge kakleube pep ze tat tibe kam mai hegî pebâm Hunan province Changsha city Susang Guangzhou highway kacheube bam ge lei ze kacheu lei. Minute 10 lung gene aipau national highway gari mpuiki kedibe ge gari ramme kat-kat ze gi kahedaube ze gari hedai sekui ria gumme gi hedau ze gari du gekie ze sia di zai gari gekie ze hemi tau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene mina hang 16me chai zai mina hang 66me kahezam lei ze sa lei. Chipau ziegene chipau bam ge kakleube kedibe pep ziegene China kedei gu Ministry of Emergency Managementme ne mâtâtewme bau ze gekie ze ziemmena chige lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram Jammu and Kashmir, Rajouri District, Dangri kacheube bam ge hênamkiangname bau ne chi Dangri ge bamme bau ze nggi beibe ziegene chi Dangri ge bamme bau ne security agencyme je samrang chang gai ze hezie 15 lungge ai hênamkiangna Dangri kelum ze kanggime je tewchat kam zai goto kam ni lei mak ti zai na mâ du tew mak ketew kesak tew mak ze penui bung hut ze mpuiki ge wang ze penui lung gai lakbe tak tewlia ze strike tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Jammu and Kashmir Dangri kacheube bam ge hênamkiangna terroristme ne wang ze tat tibe keriekeu hezie 1 tingkum 2023 mai ge Dangri ge bamme je kanggi de lei ze kacheu de lei. Chigene ai Dangri ge bamme mina hangsename penui keringting ze luai gai di zai mina hang 14me kahezam de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Dangri ge bam ramme, Dangri residentme ramme ne Indiaram gu security force sipaime ram ze samrang chang gai ze hezie 15 lung gene ai hênamkiangna Dangri ge kanggime je tewchat zai goto zai nîm lei mak ti zai na mâ du ketew kesak du tew mak ze penui bungpui nzei hut ze mpuiki ge wang ze strike tew ze chai dime benai kahezamme lungsui tewmi gai gu lei ze kacheu lei. Zai India benai Pakistanme tat tibe tingkum 1999 kum ge Kargil ge kahereibe ting ge Pakistan kedei ge President pung ze bambepeu zai mastermind pe pei tâtew ze Kargil ge kahereibe ge Pakistan sipaime je India sipaime je tewchat ra hangge lang gai ze bambepeube zi Musharraf kacheubepeu pe tingkum kum 79 gene Dubai gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Indiame ne penui suiyi ze ai Musharraf je teikakeliang de lei ze kacheu lei. Zaine Chile country South Central kacheube bam ge hênamkang hemi taupatbe gene hênamkang pe bam hai hai ru ze hemi taupatbe gene ziemmename mina hang 23me tat tibe kam mai tingmui gene penui keringbe sau gai di de lei ze Chile kedei gu senior government officialme ne sa lei. Zaine Chile kedei gu Deputy Interior Minister Manuel Monsalve ne sa ze ai Chile country ge forest hênam zeu ramme hai hai hemi rube gene ziemmename mina hang 23me chaibe runne mak ze mina 979me du hemi ne ru hezam ni de lei ze du kacheu lei. Zaine Russiame ne Ukraineme je hereitewbeibe ziegene penui hangge pei kesabe ngau ra hangge Europeme ne Russiame gu hetaudui kecham chambe diesel, zai petrol, zai refined tel ramme, oil ramme lui ze bamme ze lu ta ra hangge tew nsau ra ban tew ni de lei ze kacheu lei. Zaine chirun mak ze Indiame ne Russiame gu hetauduibe ze kecham chambe petrol, diesel, zai mi langtewbe hetaudui refined oil ramme du lui lu ze Europe country benai USA, United States Americame hangge zuakakli lei ze kacheu de lei. Mâ nsa pau gaibe chai sui ze Indiame ne Russiame gu hetaudui ze pe mi seu kela ne lui lu ze USA benai Europe countryme hangge hezie nai nsangne 89,000 barrel, 89,000 barrel aigum ze zuâ zuâ lei ze kacheu lei. Zaine tat tibe keu ge du USme hangge Indiame ne Russiame dagene hetaudui pe mi seu kela ne lui lu ze 1 lakh, 1,00,000 barrel riagum ze zuâ gai lei ze du kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezie 6 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei gu mâ nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.